E mze ola, enge tsi ndapvo ramene kampanyi ya uka katsuhenda, hata Cour constitutionnelle wadjoka wambulia ende candidat. Djo na kaba djoka Azali au mratsi. Ye mfulwa mbe ila pvo yazihwa. Président wa Noir F. Ehe. Wontsi, kina ondani. Sontsi pia tahomra. Sontsi pia tahomra. E mze ola, enge tsi ndapvo ramene kampanyi ya uka katsuhenda, hata Cour constitutionnelle wadjoka wambulia ende candidat. Djo na kaba djoka Azali au mratsi. Ye mfulwa mbe ila pvo yazihwa. Président wa Noir F. Ehe. Wontsi, kina ondani. Sontsi pia tahomra. Sontsi pia tahomra. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Matso yaho yo mayili yalala. والمظلوم منتبه, na mndru adhulumiwa ahashiri. Kasi mwardo wa walala. Yahe matso yabuha. Be djuwa amba na lidzitso la Mungu lirendeni. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wakomori, watukufu wahanyu, tsikusudia usiku wa leo unu nirongoze bwana rais uhusu hawa iliyo harumwa yentsi wakati unu. Amwando ngamdjo trendeni mshukuriye. Ukaya hanihishimu, yo nifanyia uaminifu, hanilahiki nkado zindji o Beit Salam. Mahadisi yahatru yakaushinjiha harumwa masuala mayili muhimu. Ela handani, nde amani na hifadhi yahe maraya no wakazi wa Komori. Ela pvili, nde ze barnamaji za maendeleo zahe Komori. Halafu ifanyiha ukaya, ele suala ila handani, ilo ndo mdzadze, ukaya eka Wakomori kwatsudjihisi ka ngwao harumwa amani, hau ngwao harumwa hifadhi, kwana ushindo elewa emipango idjo hambwa nge trilwa ndziani ili batsa wentsi. Yo nde maana ikao tsisisindria ndrondrondro le suala linu rilihadisi pvamwedja muda mwindji, hata idja ri, harumwa le suala linu rika udhukuru ula mkayo wahe wandru ikao ndo wafungwa. Aka tseleza ukaya, e amani witsahao waihabili, kaina ushindo mkinishiha, eka o wandru wanu wabaki prison. Hususwan, tsisisindria le suala la Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ikao ye haka harumwa hali ndziro, au ka haka mwade. Mdjo bwana rais, uka tsihwambia, ukaya kuna udjua ukantsi, udo swifiwa uwade wa Sambi, kairi, udjuhe, wende wamone, urambue hali ndziro yalo nayo. Kudja niharaziza. Eshelea ba hata uka unambia nifikiri wandru wahe famiyi wadjodjua ukaya pvo, osiku djo kanda wamone. Sha, kuna udjua udjipveha djao, ngodjo pveha Amine Souef, yende hadisi naye, ha dzina lahaho. Uzifanya. Ba amwesheleo usiku nakaudja rihuone tsena. Amara ya saya, tsipvitsana na Amine Souef, akauroha o biro haho na mi nendjia. Halafu pvo nandjia, unambia ukaya, humrumu Amine Souef, yende yaone Rais Sambi, ha dzina lahaho. Apvo mtekelezo wadjauze shukra zahangu usoni mwa Amin Souef, ukaya hakubali ula urumwa wamnika, harenge ze ndrongoo na hazirenge he namna ya lazimu. Ba hende nizo hata waye nde yakaustakabadhisha Sambi e ruhusa yatolwa ni mahakama ya uka yende yatsahe e swiha yahahe opvondze. Uka yapashiye, yende yafanye dzihiro. Halafu, mi ndjaelewa, esha tsongeza ndrongoo dja zinu, zatsumkiniha, na pvo hata usiku yaka ulazimu yapashiye uhantsiwa billet irengwa. Mdjiuziso. Epvanu ngapvo mhono utsowoneha, ulona nvuu za hidzani, watsongeza ze ndrongoo zinu zatsufanyishiha. Mimi hata pvaha ndjashinda naelewa. Yo nde mana ikao, bwana rais, ngamhutsaho ukaya wahundrihe shawiri lidjoka mwafaka. Tsi utekeleza pvanu ze ndrongoo ikao ndo rahadisi, ha ujimlifu wahazo. Bahi udja ukahwenda wafanyiwa, ukahwenda le amini, ukentsi kirasmi, hunlalika, tsidja, harumwa mahafali yakahuhantsi kirasmi. Na pvo nahadja tsipvenuha, au katsifanya déclaration. Tsidjitekeleza harumwa Africa 24. Haudjifereshea na ila miadi wairenga usoni mwe le twaifa la ukaya ngotsaho wendelee ne amani yahe ntsi. Tsitekeleza ukaya e amani inu madama huitamka, ngailazimu idungane na zitrendwa, Wakomoro waone ka kweli hutria ndziani ze ndzia, ze ndrongoo za utsaha e amani inu ishinde iparihane. Na zenyi shahidi ngizo zindji, kaya haini saya rakawonana, nde masuala yanu yo mayili nde yakauredjei. Apvo ngo upande uwo lazima ni ushukuriye, ba unifanyia uaminifu, rendelea neze ndrongoo zinu, tsi hale hata wadjoka ntsi, ndo wakaudja urenge e hatua ya usamihi wandru ikao ndo wakawafungwa. Sha wabaki e ya Sambi hata pvaha kaidja parihana. Na mimi zanshangaza mbapvi ndo ukaya omwandoni, yamba ukaya Sambi harengwa ba akautria msadjadja, yaani trouble à l'ordre public. Idja ende ikauha uka hanikiwa mrungura harumwa e dossier yahusu ze passeport. Idja apvaha ikao harambwa kaya ngaindao, wandru yahukumlwa, ya uka haute trahison, yaani havundzu miadi mihuu ya baina hahe ne ntsi. Mimi ze ndrongoo zinu zinishangaza, ukaya mahakama hama nda yanu, tsitsundjiliza harumwa constitution zindji. Sha ngamwisheleyo hama ngapvo constitution ndzima ya tafsiri ele kaulu la haute trahison. Lamba ukaya, woyi mndru ikao hashililia ujimlifu hau ipvandre shahe ardhwi ya Komori. Yapvo, wandru wa sharia ngwadjo lazimu warisaidiye upande uwo. Ukaya isa iyo, eka mndru hafanya djaizo, ndo yahukumlwao ka hataadiya miadi. Na izo tsi ndizo raona. Ukaya Président Sambi, tsidiwaze. Pvanu pvwakaya ukutruzi waka mdziro, harumwa yentsi, e Maore rirengewayo, e Ndzuwani waka wakutruwa, Sambi heze juhudi zahahe, hata hatsaha misaada ya pvondze, ili yadje yakombowe e Ndzuwani, Mngu adjaanliya, awaswili ne mission iyo, akombowa e Ndzuwani. Tsi bahi, akautsaha na shawiri lahe Maore, uka wandru wandji harumwa mahadisi, pvwadzima ne Farantsa, na ile shawiri ilo aleleshe e Jumuiya ya Madola. Hamba ukaya, narikena ntsi ndzima idjoka na sirikali mbili, Maore, yaani Maore iredjei harumwa ula mkontsi wahe Komori, ngiyo harumwa sharia sha kikomori, sha wadjau wakena sirikali ya Shifarantsa, ili wandru wanyise ze dhwamana harumwa she isiwa sha Maore. Apvo ngo, eka rendo angaliya izo zahambwa harumwa e constitution iyo, iyo ngizo kinyume nizo Président Sambi yafanya, akaudafi e mipaka yahe ntsi, akaudafi ula umoja wahe ntsi. Sha rendo angaliya e sura yendeleao apvaha yahe mahakama. Tsitsundjiliza, ba hata leo, tsisomo e décret wakaurasimisha e mabadiliho, e marekebisho yafanyishiha harumwa eze janibu za mahakama ikao ndo zilio hunu Komori. Tsangaliya urolwa uwo, e Cour de sûreté de l'État kayitsi. Na ngambwao uka wao ndo wadjoka uhenda wahukumu. Tsi bahi, baanda ya le kaulu la haute trahison lidhukurulwa, sha harumwa e constitution, na rutsa mada inu irumishihao, yamba uka ngawadjoka loi organique. Idjo uhantsi yeleze e namna yahe e haute trahison, ne ezifungo mathalani zidjo dungana na e haute trahison. Ze ndrongoo izo zambwa zandzihwa harumwa e constitution, sha e loi iyo kayitsi. Nge pvanu udjoka hukumulwa ha usimbishiya harumwa sharia ndashi, iza handani, wadjoka uhukumu, tsi ndo lazimu, au kaya e sharia shamba nde Cour suprême. Eza pvili, zidjoka utsongeza zihukumulwa, yaani, daula mnofu, no unanuwa ya uka haute trahison shinu hindrini, e sharia sha lazimu shivotiwa, ha unanuwa ze ndrongoo izo, kazidjafanyiwa, apvo ngo tsidjo utafadhali, bwana rais, fanye mwa imani. Ukaya, pvanu tsidhukuru wakati yahe e dossier, ikao e yaidjusa Dulkamal. Yahamba ukaya Sambi hanikiwa bahashish, hanikiwa mrungura, ili yahuze ze passeport. Sha harumwa e dossier inu, waka wandru wendji pvo hari yapvo, no karitsuwaishiya wavungulwa. Mtsudjorenga mfano, mndru yatsinelewe nayi, ntsuhamba e mndru ni mdhukuru wo pvanu, ka ngamwandzo yafungwa. Sha ndo ukaya, we mndru ikao hakana dhwamana, ha sura ya uka, yedi yaka vice-président wa Sambi, yakana dhwamana yahe ze mali. Yaani, yedi yakaudjuwa hayini sha kaundjia, na hayini sha kaulawa. Yaani, raisi Ikililu Dhoinine. No katsi harumwa e dossier inu. Tsi bahi, hadja waye waye, haka raisi, haka uswarifu ze passeport zinu, katsi harumwa ya wandru ikao ndo walio harumwa e dossier inu. Imkiniha, apvo tsi ndayi bahi, ngapvo na wasaya, ngapvo ministre msaidie, ikao atriya mhono mkataba wa na shirika lambwao Lika, heze passeport zinu, ili yadjenda hule groupe. Ze ndrongoo izo pia, wandru wao kwatsi pvo hari. Yaani, ngandzo masuala hama nda yanu, bwana rais, yarengwa ho uwazihi wahayo, yarengwa ha usawa pvwatsina pendelea. Harumwa ye mahakama yanu yandzo yafanyiwa. Eka karidjo stehi sharia heli shahamba. Wo mwango wabulwa, ukaya hayina dhwamana udjo dja pvanu, udjo djuwa upvitsiwa e ndziya iyo. Iyo hatwari, apvo ngamhutsaho, bwana rais, udunge ze ndrongoo zinu, hata zishinde zipvire heze ndziya za lazimu. Yapvo tsidjomba, hama de heli yamkiniha, wandru wanu watolwa harumwa e dossier, uke radhi, rikaze kifu le suala linu, ili rihundrane ni amani harumwa entsi. Ngamdjosheleza le bundjilio la mwiso, ani omwonano wahangu wa mwiso nawe. Karadhi nihwesheleze, ba idja wakati ze mfiya zangu kazidjaka uheya. Hata tsiroha tsozisha ntsudjuwa kahuliono. Haukaya, pvo raka uhadisi, ntsueshelea eza djiri ya Guinée. Haukaya iyo nde ntsi tajiri harumwa Afrika. Sha wala maraiya wo mamaskini. Ze mali zahao kazidjawafai, hauka wadja watrilwa harumwa nkodo. Waka udjibwana wao ha wao, pvafanyika kudeta, wadjibwana wao ha wao, pvahe bundi hapviri bapvuni yapvo, ende haka urenga ze mali zahao, ze madini zahao. Unadjaliye ke izo tsi nde zirilindao hunu, ami mhara ukaya ngasina wandru ikao ngariwaonao. Wowo kwadji mweshi eka kwatsi harumwa ezi. Na weka harumwa ezi, wodjibaliya hama nau ya walozi tsa wao ikao, wo kwadji ulowa harumwa shiwara. Haukaya efani ya ulozi, yona ze taratibu zahayo, yona ne mishindji yahayo, apvo ngo eka ngapvo shiwara, wandru wao kwadji ulowa. Wo utsauwa wake pvuhuo, ili wapvurize misi wabahatishe, ka ngwadjo shinda waparise mfi. Wandru wao, dauni warao, watsidje warumilwa, wadja waritiniya balbala harumwa entsi, waritsambaza, halafu rikaka rihundru faida ya heze mali zahatru, ikao ndo rilo nizo. Ngaridjuwa uka harumwa eduniya apvaha, eduniya irundrumha he nkodo inu ya Ukraine. Wishiyao ukosefu wa gashi na gazi, ikao ushangaza zentsi, ngwatsapvalao apvaha, ngwatsahao mahala ziliyo. Nguhadjaliya ka ngasina zindru izo zo zili hunu. Unadjaliya tsike ajali yahatru. Hauka ngasina gashi, ngasina gazi. Unu ndo wakati ikao ulazimu wa Komori wadjikomee wa maruhe. Hasontsi piya ngasina dhwamana. Ro walo ne ezi. Ro watso ne ezi. Ro walo kinyume ne ezi. Ngailazimuo rikubali, ritsanganyihe, rihime, ridafiye ntsi yahatru, rihifadhwi ne madini yahatru. Bwana Rais, yapvo ngamhutsaho, haula utukufu waho, ufanye mwa imani, upare wa Komori hasibuzi, upare wandru wadja swamihilana, rikentsi, ritsahe ze ndrazi zahe ntsi yahatru, hau pvamwedja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba. Ala kulli hal, hadisi nyingi ririzipara za wandru washtaki madhwalimu ha Mungu, amba Mwezi Mungu utakao, be pvapvo ndzorongoa, utse waona hukamba pva mtru adhulumu, na Mwezi Mungu kasimdjibu, إن الله يمهل ولا يهمل. Mwezi Mungu wejua upva mtru pandza ha hikma. Usione dhwalimu abaki no dhuluma. Mwaha wa handa, wa pvili, wa raru, wa nne, wa tsanu. Basi wanyo, keso ntwa tozi dua zinde de kasimsika. Tarongoa mbarubale Mwezi Mungu amdalala. إن الله يمهل ولا يهمل. Wejua upva mtru mwana pandza. Henda atsotubu. Be hukamba hudala wawe dhwalim la. Hitler mwiso wahe ukantrini. Nafanana Hitler na wao. Usidjone leo, mba una ufalume, una mlipvwa pva, wa mtsa karibu na mfalume, au tsa karibu na kadhi, tsa karibu na wantru wa polisi, tsa karibu na wantru wa gendarmerie. He, wawe deni fahamu, pvapviri walipvwa pvurahana wawe. Udhuluma wananyangu duniani pvani. Zo mengoni mwa ndrongoo zilio amba kwamba zikentsi. Haswatan na iyo deni ikokotezao, riya idua ya mtru adhulumiwa. Mana mujua baba adhulumiwa wala waka washtaki. Wala iyo kabalidziwa. Ndo ushtaki Mungu. Pvana mtru ilo mba ika mushtaki be zo zilio rohoni ha matsozi ya mlawao na ihama kana yo kamba mashtaka. Usindru wadjipara hukamba ukungia wa ulaladza holili djaho. Pvana mtru ilo amba kwamba kentsi hashiri, amsusulia Mungu. Laho dzitso lala, na lahe la hashiri, be wa ainu Allahi lam tanami. Dzitso la Mwezi Mungu wazioneka, la, la, la. Wawe labda ulaladza hota una udala mba pvalo udhulumu mtru. Uli wa mdhulumu amswala adju kuhari. Asuhapiza na humia Mungu. Mba Mwezi Mungu amanyise zinguvu zahe dju laho. Na opara ntsindzi, be djuwa mba dzitso la Mwezi Mungu kalalala. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Matso yaho yo mayili yalala. والمظلوم منتبه, na mtru adhulumiwa ahashiri. Kasi mwardo wa walala. Yahe matso yabuha. Be djuwa mba na lidzitso la Mungu lileleni. Kalalala. Wala usione hukamba pvanu udhulumu zipviri la. Pvantru ilo amba kwamba udjo kubala amba ati dhulumu asenda tsayi msamaha, naam, iyo ndjema. Udiriki haraka udhuluma ule na kotso para msamaha. Na ko udhulumu mtru imali yahe umregeze yo. Udjo tso ufikiri hukamba utso mrenge imali yahe. Baada pvapvo ndo waketsi umwambia Mwezi Mungu nisamihi nkali ya radhi la. Paka umregeze yo mwenye imali yahe. Tadjelwa koswali maukufu ngune mitsana. Yo haki ya shu binadamu. Dhambi wamfanyalo Mwezi Mungu na ika pvendza tso usamihi. Be haki ya mnyao wamrenge yayo. Mtru wamdhulumu tu harumwa isheo shahe, wamdhulumu harumwa makartasi, wamdhulumu harumwa ntrongo itsoko yontsi. Mpaka umregeze haki ya, wendo umrenge alishamba lahe nkalizi tu ama alilangu ama ureme nkalizi ama. Katwendo waketsa barusi mwambia Mwezi Mungu, Mwezi Mungu nkali ya radhi. Atso hamba mba, enda tsa rabzi hiradhi yo mwenyewe. Wananyangu ndo Uislamu watru. Iyo ni dini yatru.